At Zellal. Attan yiwet n taddart n tɣiwant n Ṣwameɛ di lwilaya n Tizi Uzzu i d-isnulfan abrid amaynut i uselḥu n tlufa-ines. Amaynut-agi d asexdem n sin iɣallen i yettwaxellṣen s wagur akken ad bedden ar usezdeg iberdan. D ayen i ɣ-id-iwekked uselway n useqqamu n taddart, Mass Ḥedduc Ɛebdelqader, i umi ara d-nsel. Nesɛa sin ixeddamen permanents, d taddart i ten-yettxelliṣen s yidrimen n ṣṣadiqa ifellaḥen n taddart. Nxeddem-asen un salaire, c'est un salaire. Nxeddem-asen un salaire, ils sont payés quotidiennement, permanent, tous les jours, pour nettoyer akk iberdan-nneɣ, ad ramasin akk arufs-agi, igerdan ad yečč chips, ad tt-iḍeqqer, mais tura même igerdan, avec les poubelles-agi nexdem, c'est une question d'habitude. Une fois nnuɣen tanumi à une propreté, automatiquement, fiḥel ma tenniḍ-asen. Alḥemdulillah, yewwi-ten Rebbi d ubrid, même les jeunes-agi-nneɣ. Taddart At Zellal, yesɛan azal n 6500 imezdaɣ, tufrar-d yakan i temzizzelt uḥader n twennaḍt Rabeḥ Ɛisat n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, anda tewwi arraz wis tlata n tudrin icebḥen di tmurt n Leqbayel. Arraz i newwi, am akken-nni i ẓran akk lɣaci, nenna-d ad naɣ d la case. Donc, la subvention tewweḍ-d, c'est dans le cadre des PCD, attan di l'APC. D acu i ɣ-iɛeṭṭin akka am acemma? Aṭraf lewel nɣil ad tt-id-nawi de gré à gré. Finalement, c'est un marché, puisqu'il dépasse 8 millions de dinars, c'est 900 millions. Donc, ilaq tura le cahier de charge, ad texdem l'APC, u ad texdem des avis d'appel d'offres. Umbeɛd ad tt-id-nawi. Comme iḥeḍren-d wayaḍ le moment-agi i d-teḥḍer, u meḥsub ur tesɛed ara, c'est à partir akk les élections d asawen, ncallah ara d-ibin. Sinon, la subvention attan di l'APC, y a aucun problème. Taddart n At Zellal tebna tudert-ines deg zik-nni ɣef tiddukli, akken ɣ-tt-id-nnan yimɣaren-ines. Tebna diɣen ɣef umezruy, imi d-tefka azal n 103 imeɣrasen i tagrawla n tmurt n Lezzayer. Gar-asen 11 ttwanɣan, ttwaserɣen d imuduren ass n 30 cutamber 1958, ad ten-irḥem Rebbi merra. Ass am ass-a n yebrir 2014, taddart n At Zellal tettbin-d d tazedgant u tecbeḥ s tala-ines taqdimt, s umraḥ-ines, d tmuɣli iberdan-ines zeddigen merra, d lebni-ines icebḥen yesduklen aqdim d umaynut d ujdid, akked imezdaɣ-ines yennecraḥen, akka ten-id-tettwalim. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.